was so difficult. Yes, question 6. Andazana, not Maybe question le. Gosh, don't even tell me. Question 7. Noba nazinje izinto ezimbini. Iwasikolo zange basifundise thina la. There's ina organize kodwa bathi masibhale 450 words. Kuma nje question bani? Question 6. Ngibhale 350 out of 450. Yes, and benguwe chomi. Ndibhale only 50 words. Andazanga nodwa no question 7. 50 kuphela. Hayi ndingcono kunawe chomi. 50 words. Ngibona ba imax zingaphi apha. Question 8 yena andibhalanga kwanto. Ungamazi. At least kodwa ubhale into kunoba ushiye ku blank. Ayiprefer ubhale into. Banisho Mr. Mrinye xa ifunda la nto uzonika imarks ezincinci. Uyamazi nayo indlela azicuntsa ngayo imali. Ndingisisi ku. Hayi ke. Molo ma. Bhetele ngolo hlobo. Loo nto leyo usewona bukhwenkwane okuthile. Hayi ngendawo kengileyo. Ngenile kwesi sikolo senu nifunda ntoni kwesi sikolo senu? Ngamagama. Hayi ngena phezulu. Yena mntana. Sure. Yeah. Sithini plans zakho zezi big days? Yo andinazi ke tana yazi mama masilime kulo December. Oh, ndim lo. Iwesikimla kwami mama iyakhonza. Zothi nisegarden benisendlini funeka nimphekele niphinde nibaleke nje egarden. Yo yakhe kwamnandi ngcono nje umama mephangela. Otherwise ngendi kulo nto kwami mntakaba chomi wami. Sitshintshe ke kulo December mntakaba uzeso gadi sibe neva phepsweni. Iwesa ndifuna ndibona uSaida ndinevi ke mnaki. Saida mntakaba. Amba Saida. Ngiyamthanda chomi wami, ndimthanda inhliziyo yami yonke. Hayi ndiyakubona ntombini. Sublasha kaloku. Leza liblasha kakhulu. Iwesisothatha ubusuku bonke nemini ndingihleka nayo ngaphansi kwengubo. Ngikuzuza ke ngongapha. Obvious uzawuza. Ufuna undenza ihloko man. Sakwenza chomi wami. Iweseyigugile lento yakho funeka ube mhleka lokho nawe uzofumana uSaida. Hayi ngibona ukuthi ndiyamfuna zamfumane lwani sisibandile phofu bandile. Enye into ndiyamthanda chomi la mntu lowana. Yo ayiphele imini ngacinganga ngaye. Hayi ndiyakubona ntombazana. Siflasha kaloku ngoSaida. Siflasha ngoSaida. You call me baby. I know I'm not the only one. Intona abanise lapha nina into zasezilalini zihamba nina animdaka niyazibona manje njani jonga lo inwele bazinjani Jini yasana njani usebetha ngedabri hayi uyacaka umntana sikho uqhaqhe man xa unje hayi man umdaka man useless jonga lo indlela yiyo yo hayibo nitheni Wasigezeli wena hayi man into zimdaka ezimaste zihambe kanjeni ihambe akaziyeke man izinto buya sihambe you say I'm crazy 'cause you don't think I know what you've done. Yantis. Baba bani? Ndimo kho ushiwe mina. Saxela nguyaphi? Ufumene indoda entsha babheke kwi-vacation eKapa. Akho uyabe ndifuna nje yena. Shiye itikiti nali tikiti phezu kwetafile. Thina nto. Itikiti lobuhambo ubheke kumakhulu wakho. Mna Utshilo zokisi. akangixele loo nto. Ngixele loo nto ke mna ke yake nokuyokhoya apha endlini kulindikene mina. Abaxelayo kuba ndiyamini. Noma uhamba ngokuba kho ukuyokhoya apha kulingene mina. Ulingene wena? Kuloba Hayi ke uyayibuza kumama makho kaloku leyo. Oh. Uyayibuza kumama makho leyo. Uba ukuyokona seyikho kwa. Ngeke ngashanga kuyokulapha sekuke ndizizamelayo. Okay, sure. Uzawulala utyento? Awuthezela tikiti. Esikolweni ke. Akho yenza wami. Yasesikolweni ke le. Hayi yasesikolweni ke le ke mntana.